Bonjour à tous, j'espère vraiment que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous fais une lecture et vous pourrez entendre les bruits environnants. Il pleut actuellement et on peut entendre aussi les oiseaux. J'espère que vous les entendez aussi bien que moi. Et tout ça, ce sont des bruits naturels qu'il y a autour. Donc aujourd'hui, nous allons voir le petit cheval hors du temps enfoui. Donc il s'agit d'extraits de livres écrits par Aimé Césaire. Madame Patricia Donatien a illustré cet ouvrage et les textes ont été sélectionnés par Annick Sylvestre et Huguette Bellemare. Nous commençons par la première lecture. Alors, je vous montre d'abord qui était Aimé Césaire. Elle est connue, surtout en Martinique. Donc c'est effectivement l'auteur que vous pouvez voir sur cette photo-ci. Et le texte qui dit « Je bâtirai de ciel, de mots d'enfant, de mots d'amour, de mitaines d'enfant. » Aimé Césaire qui est actuellement décédé. Il est décédé en 2008. Et puis on voit l'illustratrice Patricia Donatien, qui est une enseignante et artiste peintre. Elle expose depuis plus de 30 ans dans la Caraïbe, en Europe et en Afrique. Alors il nous est dit « Et tu galoperas, petit cheval, sans peur, ferai dans le vent le sel et le varech. » Les grandes personnes diront « Un recueil de poèmes de Césaire pour les enfants. » Mais sa poésie est bien trop difficile. C'est que les grandes personnes veulent d'abord à tout prix comprendre avec leur raison et leur intelligence avant de savoir si elles apprécient et si elles aiment. Les enfants, eux, sont en plein sensibles au rythme, au son, aux mots, aux images. Parlent-ils encore un peu le même langage qu'eux? Ou bien peut-être les enfants habitent-ils naturellement l'univers du poète? Comme lui, ils s'obstinent à croire que la nuit est aussi claire que le jour est aussi mystérieux que la nuit, qu'il y a des mots pour arrêter ou précipiter le temps, pour apaiser les fauves ou découvrir les trésors. Enfin, ils sont capables de savoir, ouïr et capter les merveilleux messages qui à toute minute crépitent inaudiblement sur les ondes des pays d'outre raison. Nous qui avons composé ce recueil avons gardé comme les enfants notre capacité de nous émerveiller d'une phrase, d'une image. Ainsi, il y a peu, nous avons été enchantés par ce vers du poète, et la mer me sourit de toutes ses faussettes. Nous avons alors pensé que si, plus jeunes, nous avions su que la mer nous souriait, toute notre vie en aurait été embellie. C'est pour cela qu'en cette année où l'on célèbre partout dans le monde le centenaire de notre poète, nous avons voulu partager ce recueil avec vous, enfants de la Caraïbe, avec tous les enfants du monde. Il s'agit là donc d'Annick Sylvestre et d'Huguette Bellemare, de grandes personnes passionnées par l'univers des enfants et amoureuses de la poésie. Noël. Et le bourg n'est plus qu'un bouquet de champs, et l'on est bien à l'intérieur, et l'on en mange du bon, et l'on en boit du réjouissant, et il y a du boudin, celui étroit de 2 doigts qui s'enroule en volubile, celui large et trapu, le bénin à cou de serpent
d'essence pimentée, et du café brûlant, et de l'anis sucré, et du punch au lait, et le soleil liquide des rhums, et toutes sortes de bonnes choses qui vous imposent autoritairement les muqueuses, où vous les distille en ravissement, où vous les disent de fragrance, et l'on rit, et l'on chante, et le refrain fuse à perte de vue comme des cocotiers. Alléluia! Criez éleison, leison, leison, Christ leison, leison, leison. Oh, magnifique! La pirogue. La voici, avancer par escalade et retomber sur le flot pulvérisé. La voici, danser la danse sacrée devant la grisaille du bourg. La voici rire de l'ambi vertigieux. Voici galoper le lambi jusqu'à l'indécision des morts. Et voici, par 20 fois, d'un labour vigoureux, la baguette forcer l'eau. La pirogue se cabre sous l'assaut de la lame, dévie un instant, tente de fuir, mais la caresse rude de la baguette la vire. Alors elle fonce, un frémissement parcourt l'échine de la vague, la mer bave et gronde, la pirogue comme un traîneau file sur le sable. Au bout de ce petit matin, ma prière virile, donnez-moi les muscles de cette pirogue sur la mer démontée et l'allégresse convaincante du lampi de la bonne nouvelle. Un monde, notre monde. Je bâtirai de ciel, d'oiseaux, de perroquets, de
sons de l'enfance. Le souvenir d'une route qui monte très fort dans l'ombrage des bambous. Le vaisseau qui s'invente toujours neuf et l'odeur des monts-bains. On a laissé en bas les petites jupes de la mer, les saisons de l'enfance, le parasol des cocolobes. Je me tourne au virage, je regarde par-dessus l'épaule de mon passé. C'est plein du bruit magique toujours sur le coup, incompréhensible et angoissant du fruit de l'arbre à pain qui tombe et jusqu'au ravin où nul ne le retrouve roule. J'habite une blessure sacrée. J'habite des ancêtres imaginaires. J'habite un vouloir obscur. J'habite un long silence. J'habite une soif irrémédiable. J'habite un voyage de 1000 ans. J'habite une guerre de 300 ans. J'habite un culte désaffecté entre bulbe et caillou. À vrai dire, je ne sais plus mon adresse exacte. Chanson de l'hippocampe. Petit cheval hors du temps enfoui, bravant les laisses du vent et la vague et le sable turbulent. Petit cheval tout compris que sa lèbre le vent, tête basse vers le cri des juments. Petit cheval sans nageoire, sans mémoire, débris de faim, de course et d'édition de condiments. Fier petit cheval têtu d'amour supputé, mal arraché au silence, au sifflement des mares. Un jour rétif, nous t'en forgerons, et tu galoperas, petit cheval sans peur, vrai, dans le vent, le sel et le varech. Mot Macumba. Le mot est père des saints. Le mot est mère des saints. Avec le mot Gourès, on peut traverser un fleuve peuplé de caïmans. Il m'arrive de dessiner un mot sur le sol avec un mot frais. On peut traverser le désert d'une journée. Il y a des mots bâtons de nage pour écarter les squales. Il y a des mots iguanes. Il y a des mots subtils, ce sont des mots phasmes. Il y a des mots d'ombre avec des réveils en colère d'étincelles. Il y a des mots Django. Il m'arrive de nager de ruse sur le dos d'un mot dauphin. Fils de la foudre. Et sans qu'elle ait daigné séduire les goéliers, les joailliers, à son corsage s'était lité un bouquet d'oiseaux mouches. À ses oreilles ont germé des bourgeons d'adolphe. Elle me parle une langue si douce que tout d'abord je ne comprends pas, mais à la longue, je devine qu'elle m'affirme que le printemps est arrivé à contre-courant, que toute soif est étanchée, que l'automne
nous est concilié que les étoiles dans la rue ont fleuri en plein midi et très bas suspendu leurs fruits. Magnifique. Nous lisons notre dernière histoire. Rocher de la femme endormie, ou belle comme l'exaspération de la sécession. Rescapé, rescapé, c'est toi la retombée d'un festin, d'un volcan, d'un tourbillon de lucioles, d'une fusée de fleurs, d'une fureur de rêve. Très pure, loin de toute cette jungle, la traîne de tes cheveux ravivés jusqu'au fond de la barque solaire, exaspération de la sécession. De temps en temps, à travers la brume de sable qui s'éclaircit, à travers les jeux cicatriciels du ciel, je la vois qui bat des paupières, histoire de m'avertir qu'elle comprend mes signaux, qui sont d'ailleurs en détresse des chutes de soleil très anciens. Les siens, je crois bien être le seul à les capter encore. Plus d'une fois j'ai enhardi la vague à franchir la limite qui nous sépare toujours. Mais le dragon gouverne le cap de cette eau interdite. Même si c'est souvent en inoffensif carré plongeur qu'il survient, respire à la surface maudite. Alors, quel oiseau sacrificiel aujourd'hui te dépêcher? Rescapé, rescapé, toi, exil mien et reine des décombres, fantôme toujours inapte à parfaire ce royaume. Nous avons vu là la dernière histoire de notre livre. Citation d'Aimé Césaire. Je bâtirai le ciel d'oiseaux, de perroquets, de cloches, de foulards, de tambours, de fumée légère, de tendresse furieuse, de tons de cuivre, de nacre, de dimanche,